Ne zna, treba. Ja sam Malčeva momak. Sa ovakvom... Velika kao što ste vas dvojice. Drago nam je kažeš. But keep me on my toes, they're quite naughty. There was an unexploded object opened. Pogodi Malča poznaju da se svijeti, da mu obezbijedimo život. Reading this man from the On se zove Max, da je Malčov drugi otac. On njega sve ide. feel that he's something of a second parent. Hoću bi ja sipam u Mirel češku. Ne. Sympathy of his. Ne, slatka.